marbun pasatan yang pasti sosok Tuhan muna karimat ko persirangan ni alay di bagas tikyon takas lehita mangaranap do kita dituan na ginalo ni amatan ako sa rimagwaw boy dohot mo namat taon mga ninirmaranak nirmarburu ninirmarpopianak dohot marpopoy buru alay arang gope dua ni asusoho sarana yung anak dohot buru marhintay mo ba naniguari udaon harit sa rimatua dohot mangirutang niya marhite ima asa toktong dihamu sudah koparan ni ima satagi dihamu naka tahunan nami melutup ke lekan kita tuturate ya ang boro nami pagkasakit yun ima kana diwari ulaw sarima tua dari open dihamu na hasuhuton di pagkasakit yun asa lekang majutik itu hami asa hukasahat kami pangiron nami tu amat tayo marhite panoktoro asa gier ipay sorak dewata no bisya tua ni amang borunamyo dihamu sabut na parang may peyas au kupikahami daw musik nami asa ima kahitian nami mangido tutuhata may pepat dia nami ya mang rasa nami baik damak majo godang mulai gatni emana marlubi borospir barhite ima ibu kasat ikyon asa baik damak ma godang mangaliati asa dinagot ng mga ito mo pasahat kami sa borospir susude ko para ni amang boro namin na sarimat yun Tuhan mau lihat manang di tasaluhnya soalnya manang dia mau hasutot asa firma kopi bahul-bahul mapagsalongan di matot di hamu raja yang memboronali nuju-nuju mah nak pangomoy matutuwa sa atas yang orang kami borospir Maria Tonda sidak di HBP dokumen Masaudi jadi serta hijau yang di hamu raja nami kaya dia manggal tangan na motohon ujung na jari-jari kamu untuk kami di son juga dengan marsat dari apalagi sama nau raja nami pribadi itu kamu ulah-ulah nami itu kamu ulah-ulah di harapan raja nami karena nimang amar pun dengan tubuh pun satu ada raja nami kalau katakan bro tidak sih kok porspir dobakan itu nakanin bahasa copan na kurang diri turut copan si koru untuk kesemoni porspir na dobakan nakanin bah siapa terutama nama semak jang rabu lapas sahaton nami ku hamon apa lagi juga setikyo dari songat
bilangan ni unos no si bahasa aton nami tu hamuna raja ni mangguru nami 5 mak. Tidak mau musik aku kartu. Untuk pelakon memang anak adaun lenang olok ikut nau sama nasi banggura sama doa tangan so kita bawa paksa ini soro kami ma koparan yuk nami stoka marbun doho koparan ni kos boru bere do bere nalong kita tuh leromon untuk somali haro nami sekikion Kairam amu dan mengirim dikina nanti pilih dengan nami di sana. Jadi dari waktu ulus melalui tahun nami Tuhan muna. Ada yang tujuan saudi Tuhan muna. Rodo tanya koparan ni dengan tujuan nami anong lorong kesida. Dan along ro, mohon Tuhan nong merasa hotan. Sada parpunua mon tu boru ngamara sada parpunua mo museo sada mo ontu naso mahasotan tuli sada mo tu boru naso mahasotan sada ma tu bawa pu sian anak sada ma tu bawa pu sian boru song lima minggu manusia itu mulus horong. Jadi kehidupan kami batu layan setan
Tuhan ang masandak sa dua-dua asa ada yang namahal ka na nagagagat dua dia. Oras mahani na magjalo kung di ba ka ihami rin dyan mga hululan na mga. Jadi iba na sakit ka po na dyan namin. Di mo pasapot paso-paso ka ng Tuhan rohani na kayo kung magsoba na kamera dyan hululan. Tuhong para mga person pada kerajaan ini dijar-jar sa dulo ibig mas maraming raja itong iluhani atau raja na pagaris mo ng asarohani o naksoba. Sumutan Tuhan mo, huluin na namin sa tatonggok kamo sa luhut na tinarin ni ama namin ng sarimaduan, tujulan nga ron, asanggit, itabaytuan, nakapaspasunga, bilihong ka rin napasanatan. Kasaboy yung dyan siya ron, malaho pati taon namin, pasanapon, hamuyak ka na dyan ng hula-hula. Sa kong bilang isidiyo ito, maduhanan namin na dyan namin. Asasutitik masih pa, walang buwan, pangarahin niya. Kung sumunipit, dahil sobrang namin pasangapon hamuak ka na dyan ng hula-hula namin, sa tuhat ka matong naman, kung paso-paso na. Well, begitu. Tio, ngaku panguhatan. Baik ganong masih tio, pas kalau ganong matuasa. Siba Tuhan ni Hela. Jadi hari baru na. Sila siba Tuhan ni Moro. Setabi walau teman pasal jok kita. Kami kamu na hopar musik na hopar musik. Rama asa sunod na bagaan no dihamyak kasun si Mato di Boron. Sorry ma sa ni haba di hamu bulan-bulan namin. Ya, hai musik na. Oh.
mulut tungalan ituis kuning kedan polo taki kami dan marburu eta kas do boto hamu kami na jing do kami marburu na suarong si batu bawang nami do alay tung pesongoni terbuepir na buat terpatu pahami hatani na jual mandok otik si butong udang si pirnitonti las maruhamuna majalosa secara Dari Mang Gawi. mana musik pol asal pol kami seluruhnya buru nami mana aman Sabar mahamina mangan cuhami bori di soda hape para hoti bori di soda hape pambahenati sonari husno saliman gadupan salaki aldo hape ngasalada sitok tepodamu ya bisa lo kuma gadupan lepaki manarap aku mau hibai kunindio Hula-hula nami di bagasak tikyo. Nakining yang mengalibet kami tempat nami. Alay di batu pamu saya sama nalorong tuhami ngumumin na galing muna. Maltiyo. Uhud doon na martaularong. Andiyan ka maritinong na kung nakasiro hami bakas kinamangyo. Kabutang hatipasin mo at kagadiyo. Kas di sukat ka ihami dapat kapatanukan na ringgan. Gimana tuh dengan guru? Jadi ope di hamuna hula-hula nami di bagasak tikyo. Mga programa nami ima dinagalasak kini. Kami kedohon namin mga tuhaluna. Molo pe kami at karada nami di bagasak tikyo. Mula natin malituhatan, matanyang may langguan. Ang diyak di bagay, inamulo namin kapag panot at pinamangihot. Yunobi ka, di ipuli na dodongan mo. Sairabot na at kaminggan mo lang. Dipang mo na naman mo. Kaya di dipang mo at kaminggan sa luna. Kung yung madotin namin, pagaling mo lang. Ya, berjalan berjalan. Baik kan opat tu si tinahong magtiyo ngay ko bang hatang. Baik si tiyo, arong mo to sa hatang. Botong siya luat na daw. Kau na magkati nama, tanggung jawab besarnya mau diperedatan hodo, song-song di keluarga. Ay mo na badami nga sa nakay matonton na hutana dudo. Di masih panggil aku tuh. Jadi dihuwa ka. Tuwa na nakima gulang akahata na kaulat ta. Akahata kaso, akahata nauli. So, rajumi may pikir maringga. Mula sa kami, dita, natapok ka, pumungan ni sila Raja Buluneri ni Dere. O doon ako nagtulak kang da. Ako na sililingan ko, parahok ko. Unang bayad ko, martit ka martili. Dos bayad. Unang tugdal homar na yung anak, tugdal homar na yung buro. Kasi ang kay buro ni Hos, yung burtay.
So ko to kenangan na ko. Iba pagiro ko to ka. So ko nahurot na mula sada. O na matrang punggung ni rumah tangga sonar. Alana dah harap mamat boy hobe. Harap ko nama. Lerang boy be pada di dari ngomong to putai. Mola pa putai, le to amang naroy nang na. Asay mana mga roro. Ulo mo. Jadi pagiro ko to. So tin ko hosi be na bangi. Asarong ni motor nami, dari rumah kamu lo kalian cuma muda tuh balian. Molo hati berhama kang lo kono, alam ni balik ni holok kudu itu holok ni raku, alam, ubo to wakat. Era sa nilingope mula bangon, saya molo rotu dia, barang jah, barang sehat dua bantang, ilo hatanya gitu aja. Dia jumi mereka, nasong dia be dakolako nasong si tononya. Unang padari dari kami losmu. Dospe otit mang nagurang dalam lingkungan ini menguruk yamu. Las maroham ban ma tunalinggan songon nalaho mengurubi dohor nalaho parborhak ni dahangon songon ni mahata serkan. Jadi semanok kak, bison, arong do tiga naso hadir di pesawat Sarimatuan ni dalangon. Jadi di ulang tahun mahaduan kita ngatayon, unang magon tertinggal lah di hodah kan? Nakaholongi si tua Malau di pasar tamu untuk tonga-tonga ni huria. Jadi di son arung kapotong untuk menghami acara ima di halaman doh di udian anon. Bagasan goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni todi porbadia amen. Audo haheheon dohot hangoluan ninna Tuhan Yesus na mangolu do ganuk na porsea diau atik pe mate ibana jaladang mate be ibana rodi saliling nililing na martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di bawah gijang nunga dilehok ko anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala ni dosa nami jala di panguluhodo ibana asa dapotan hati gora dohot hamuluap kami asi marohan dihami say ajari jala puli mahami asa unang madele hami aranaong di joho dongan namion sa unang mga dungi hami songon si pelibegu na sombarpak kirimoni. Say taiti marohanami tuho ay hodo si pangapul jala hodo hapuluson nami na marsigatong tuhodo hami sa rodi hasusudani bohal nami. Amen. Perzuluma secara singkat petorok kami riwayat hasituan ni amat tenang nomor dingon. Pihamu keluarga ni tinggal ni anak tahun. Ina orang lengkap anon. Taringot tu mulai sian dua amat tahun sangat tajam lelong. Peturuhani minta maaf.
perjuangan tahun Mahuria Gigi Gabi ay kanopan jala pidda sian imuse tu sungai loba alai nung atong dolo situahian sian ay kanopan sian sungai loba muse pidda tetajung ledong alai perjuangan na sida masuk di Huria Gigi sabungan manang jala portat duk sian muse masuk ma amat tahun tu Gigi Tajung Ledong kota tanggal 2 bulan 2 2011 jala yung masuk amat tahun di GKP Tanjung Ledong kota tingkat do amat tahun matugas jumlah hodak kolonna siswa dohot hasil tuaon alani tukpe secara ringkas semua na batora kami haringot tu riwayatnya mananyo di situ GKP Tanjung Ledong kota jumolo mahani minta maaf sonari dengan saat mamuse tu penguruskan resort na leon mga hata apul-apul kyo pinasati matutong nang di debata di hamuna bona hasuhuton na tininggal hon sitwa a malew longan seulaw nami di Huria resort Tanjung Ledong na marulaw na sida di GKBI kota resort Tanjung Ledong disodohami salhutna dongan parhalado sian Huria dohot sian resort dohot akka ruas di Huria dohot akka inata parari Kamis pasahaton jumono turut berduka cita di namaru jumolu dongan saulaon situa a malau jala tohodo hita totong nang dibagas do niroha apala di sadarion Kupatora kami totong dison tariwo di anggaran dasar ni hasil tuaon. Nian aturan do peraturan ni Huriata GKBI dibaik do batas pensiun ni situa sampai marumur ono 10 tahun. Jadi hubai kami dui buah-buah tu akan masih tua ikut dipanggil sendiri do nalau pensiun. Dan situa mabain pensiun alai ala rikodo be di rohani amangon na mangula di tonga-tonga ni Huria marhite na marhata ni di bata biolohon nasida do mangula di atas ni ono 10 tahun jala tanggal 10 sada bulan walu tanggal 10 lalu bulan walu tahun 2010 lalu ulang tahun GKBI na paolo pulo paton doh na 20 pon resort Tanjung Ledong majalo kenang-kenangan dope amangon situa na marumur di gijang ni 70 tahun jadi di olohon amangon do mangulahon sian lobi ono 10 tahun 10 tahun lobi nai mangulo do totong amangon di tonga-tonga ni Huria ala niriko ni hasitua uni marhideiro pos ni rohatta apala di tikyon di parbohat ni amatta situa malawon dinok hata ni debata martua ma namate di bagasan Tuhani toho tutu martua ma namate di bagasan Tuhani ala jalon nasida do upa nasida khobartu ulna nula nasida adorang dinguruna jalairo pos ni rohatta apala di tikyon ala siurahon hata di debataro ama nata holonyon totu uba disuruh hasonanganilo uba si jalon na tuaka ari nanaengro ilo pos nirohatta atong di bagasan pos niroha dohot di bagasan ikhlas mahita pabor haton amat taon ulang gabe arsak dohot akadok nirohai mangabati dalanna tusurgo hasonangani songonima hata siap kami pengurus harian resort jala hopar naking dinau tahatahon naking molo dipangido do pensiun siap tonga-tonga ni Huria adonggo songorgati ni cendramata si pasahaton ni resort jadi marhidiom ma ala totong nama las bison nama pensiun amat tasitu amalau siap tonga-tonga ni hapar haladon siap resort ni GKBI Tanjung Ledong isomma hupasahat kami nah hopar anggaran dasar do anggaran rumah tangga ni nasihat GKBI otik susah dia nabu terpasahat ni resort nah kesempatan kami
narak mabay rohani na juno dison. Di lasma rohani Biden, lasma rohani Todi. Patasay suku-suku roha kusay lulu-lulu Iyado de bata Iyado de bata Tung tagang mondo ng laumada Di bata kusiyana Lulu toro happy Idiado de bata Idiado de bataki Satung tasong muon muang Satung tali konon muang Maotori sitaw noni Sipatan ng tinggang Sipatan ng tinggang luwag So adaman poliya Upar maporusal tujolobi Mangido siya na sarohaki Aku lima rohaku na sa itong sa magsahon Papir dohot tondi kunang dohot pikir ako Nampir gudang si Solio kunang gudang si Taonoku Asirohang denggang basah Orang mga uli basah Marite-ite Jesus Tuhaki Amen Huria hasuhuton mangadalanay mangurupi hamuna dohonom masang tua ulos do paropa gajang rabuna otik si sahadia no pasatam sak Huria saya duhat tamana menggohi pasu-pasuna Ima tutu amang. Mauli ate ma dituhatta belum biar kapal tikio nasugut ulum doari ala binier sangonari tumlas itu tulur hakku mabiar gelas duarion asih di rohani Tuhani jadi satya bima dihita amar duk ni roha dia pada tikion idoinang sabutulna molo amangon nunga marumur 70 tahun berarti nunga lanjut umur boleh turanda boleh diyakan nasing ngawi dohonon dian saur matua alai kok lupe dua naik na somar hamulian do marsohotan alai olono saotik anu mirio di bagas roha tumasay mo situ tulo rohakku dinarona riyahai telepon ni si samo sir mandokot badabu amat tasibalau das dibodo di rumah sakit itu habang doau doho pahapumon kamu ber ke rumah sakit ubereng tutu nunga sada dua be osai dah karapa be amangon oh ni ba akan naman loho helakon asarong mabatangi yang tehe tu amangon molo hubige musye cerita ni amat kasi samo sir polisyon hami do tulang mabuan amat taon ne siap perdawanan ne sa hatuson ne mau lihat mama songoni do dengan di basa mo na habe di buka mo amangon ne tu rumah sakit onne alay nang pola lelen amangon ne
di parsahiton na inom tung rope au pakulingi pe dang di boto be mangalusi dang arong be dari di boto be roha nak sadar alai tungido haroha tung pabay ni debata to mangon ido habe anggo sakat tadian naim maniam marsahi amangos jabu boita urus songoni do anggo sakata alai damin John ma marsakat dalanda Tuhan debatado pato tulakana jope nang molo mulai siya nun mungkin ang gosongonari nang dang diboto inang dope di mana na babalu lumpe along luar yon lawan non ka anakon mungkin sukum maruhani nang di parmateni amagon aleo penang pasruhaku jala inang si pamuda idoho di bagasan muatta parare kamis jala poda naniliammi balik konon nami mamusaya sahat tuho alay sugit na pinang tuho na ma opas auga na borati manangahape na masa di pesta di ulaw doho di hauma do di karejo apena may tuhoy nang molo tarsunggul pikiran dinang stusuli ka na masaon golomi nang matangami martangi ako tutuhata asa dilehon tuinang lepas ni roha na law manaw sude at kasitaw nononde siluete manang sungol dia peandon na pinasahak namin kulima rohani inang narupak mapait do hita di boto hamu do manang sungol dia target na sungoni mahata do si dohodokku tu hamu na saluhuk na mauliate mang inang. Jadi songoni mah di hamuna bona suhut ada rasa sahat Tayo deon ma. Yang mahita hupangido hami tuho ale Tuhan pargogoy mahami saluhut na terlumubi ma keluarga na berduka citaon macakon hatam mian jalamangolo di bagasan diri nasida asa margogo nasida Tuhan mangalewati masa-masa waktu-waktu nama ulon jala di bagasan ni musia Tuhan taruli nasida pasu-pasung na sumurungi. Amen. Sahat ma tabi amata korwil koordinator wilayah KKB manang malu di HKBP pareses mai di HKBP ala nasida nama Padita Resort di Tanjung Ledongon Padita Banureaon nungabe pensiun di Akka Arina Salpu holanon rupani alas sedang di Cikampak do amata koordinator wilayah sebagai pejabat Padita Resort di Tanjung Ledongon hamima ditugaskan lao melayani ulaun pengkebumian ni amat tasitua malau naung jumolo modingon saat ma salam duka cita nasida tuinang dotu keluarga saluhutna napa duahon adorang so husip pulhonan non dot hatan itu hata sebenarnya diakka dina salpu
Ya do hami makatay empat mata do namat tasituaon. Manaringoti pardalanan ning ului na dominan di bagasan na gudang pergumulan sedang kecelakaan jadi mangido tolong nasida tu padita banuriaon asa semacam adong pangurupion si anak ka warga kigabi alai yang sempat dope ni ulahon ni alai bos rohaku di boto Tuhan itu saluk nai jala Tuhan ima napasit kopone di bagasan ulunya matai nang dihamu saluhutna hata itu hata sebagai ojahan di perpunguan duka cita di Botarion. Pesalmen 116 ayat 5. Argado di rohani Jehovah hamamate nyaka nania sianai. Argado di rohani Jehovah hamamate nyaka nania sianai. Somalna jolma portibion mangargahon donganna jolma atikpay di bagasan ulaon las ni roha manang ulaon kodok ni roha songon hamationon na sedang tapadok-padok biasana di patuduhon sesama jolma do penghargaan na tulungan na marhite dibahin papa bunga selamat titik-titikin natin manang selamat ahmete kobar tulo ni alay tasaksihon bersama dangadong papa bunga hubereng ate kemudian penghargaan jolma do portibion biasana tu sesamana boy-boy songon di kemajuan teknologi na serba maju jalan modern sonari dibaid doi marhiti Facebook manang pe media sosial honokku kita salutna manang songon dia pe penghargaan jolma portibion manang songon dia pe na dibaid ni jolma asa margogo sesamana mengalewati masa-masa yang sulit alisada naso boy tahalupahon dihargai Tuhanido parmate ni amat tau molope paditana kurang memberi perhatian dan kepedulian Tuhan memberikan perhatian dan kepedulian molope dongat tubuna boruna dan lain sebagainya kurang memberi perhatian tapi jangan sampai lupa Tuhan memberikan penghargaan yang istimewa cara luar biasa tua matau ahamai dilehod do diri nasa diri sikat ni amata naung jumolo motingon asa ditikina haduan tarjalo ibana hanguluan nasa leling ni lelingna rumus pardalanan ni jolma mangolu mate muse ima jolma naso porsia may ada rumus na paduahon jolmai mangolu mate alay mangolu muse ima mataon ima penghargaan istimewa spesial na nilihod wata Jesus to amat taon lobi siyan biga-biga na hugwari nakin ala ni molopis ato kinari taruh honot tanama bakin amata situa amalawon tutano paradianan para sa tokinan ni margogo mahita mangadopi jala di mampuhot Tuhani mahita lao mangida jala majalai majalo pasu na lobi istimewa dope di pujian ni amata naung cumolo motingon kamu sudah pinopar ni amata situon sotong lupa kamu marningot utamu naon tajung ledong
yang indah, subur dan permai jala. Unang lupa hamu GKPI Tanjung Ledong sebagai inganan muna balga tardidi malua dan lain sebagainya dan lain sebagainya. Pendeta Banurea bisa pindah kemana-mana di seantero Nusantara ini dan bahkan mungkin bisa melupakan Tanjung Ledong. Alai harapan di paditaon unaknya dulu pa kamu hutamu naon gerejamu naon na tua-tua mu naon nang pe sohu jabarhon lapatan nai bagajak kamu mai di bagasan rohamuna ganuk marsada-sada. Amin martang yang mahita. Mau lihat tema di pasahat rohanami tuho ale Tuhan di papos hodo rohanami di atas ni penghargaan na boy di leo jolma dot portibion tu sesamana alai adong dosa da penghargaan na sangat istimewa ima dina di siahko dirim lao manobu sama taon asa di ibana hanguluan na saliling nililing na ima bos ni rohanami amang jala imanyan mga puli hami asa margugo hami mangalewati masa-masa duka citaon sato kinari taruhono nami mabakke ni amata situaon tutano para dianan parsutok kinani pos rohanami Tuhan naing totokho hadir jala mamasu-masu di bagasanna di Kristus Tuhan nami martangia kami Tuhan. Amin. Kapahoma asa huud katangion songon hatan itu hata nanaing pohati kita sa lubna argiti parbokat emang 5 2 Timoteus 4 itu sahat 12 songon matana nunga hupasiding paraloan naringgani nunga hupaujung parlojongokki ramot hubain hapor seoni dirnami di joloku tupal hati goran silehonon ni Tuhan paruhuman hati gori diari sugeti tuahu alai dada hola tuahu tusaduhut nan dotahe akan nama kaholongi apa taron naik 2 Korintiada ayat 12 Odo puji-pujian nadihami di hati dakon panggora ni rohanami do nang huparangon hami jadopon ni portibion dumo bisitu duma di adepan muna tapi dia udah habulinan nasihat debata dia ada habis sugonian tum asini rohani debata do ido sahakna Matius 20 ayat 8 songon mahatana asa dung bot ari didok perporla anggur ima mandok juara tulisna joma aka pemulai parleon ma upana sida jojor ni sena sida parpudi sa rodi na parjolui ima sahatna Ulaun ni Apostel 20 ayat 24 do 32 songonama hatana alai dang pola arga hurajumi hosakko asal ma hupa ujung lakaki dohot ulaun naung hujalo siat Tuhan Yesusi ima nama katidakon berita nauli taringotu asini rohani debata ope upasah mahamuno aing tu debata dohot tuhata asini roha ibana do margogo patongoton roha jala mangalehon siteano ni tusaluhut nabediai ini masalah. Jadi alon nama kesempatan terakhir untuk keluarga lau mamereng bakke ni amata nang cumulong dingon mulu siap pangiduan buat turhon mate. Sonata
jagaon ni debatado ho lau ruar dot lau bongot olak nyon hot rodi saliling-liling na. Amen. Ditutup dong pangulah huriama ahon peti ditutup pangulah huria. Laos mari mahita loasa. Nungatalo hamatean di Tuhan Yesus. Nungatalo hamatean di Tuhan Yesus. Ibana dona he ai na he do ibana songon nani dok nai. Ai na he do ibana songon Haleluya nunga hehe Yesus. Haleluya, haleluya, nunga hehe Yesus. Haleluya, haleluya, nunga hehe Yesus. Haleluya, haleluya, nunga hehe Yesus. Ia situa anggiat malawon siantano do parmulaon ni dagingna mulak mai gabetano alai Tuhan debata na manopaho do Tuhan Yesus Kristus na paluoko sian dosa do tordi porbadia nama joho Tuhan nguluan na sora suda ima mangaramoti orbuk ni bakem paima ro ari parpudi. Amen martua ma akka namate marhite hite Tuhani ola nyon olo ninna todi asa maradian na sida sian akka ulaon nai ay namangihut tu na sida do akka na niula na sidai. Amen martangyang mahita ale Tuhan debata amanami na di bono gijang odo debata na puna hami ro di sude ngulu nami sailehon mahiras niroha di hami asa marlas niroha kami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sa tutanganmu mator di doho daging nami. Sa unang lilu kami di ujung ni ajal nami. Sa ilehot to di mi manogu-nogu kami. Asa diremoti kami. Molo hubolus kami. Rura nilinggoman ni hamati kami. Asimaroham. Say pamasok mami sugot tu asunangan na sundeng gani. Amen. Pasat mati kitu keluarga. Lau madabutano. Songot tada parsirangan na parbudi. Matodiki dutos museng saku. Tula bumi matodiki dutos museo saku. Rap madok mahita tangiang ale amanami. Ali amanami na di banujang say tunar bahiya magwarmu say Roma harajamu sesak malam minham di matongos sa na di binagijang. Leon matuham sa derek pangulo sa pari. Sa matusanami sa penasanami.
dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Unak kami dogi ito pangsunan. Kadua mahami sa pangako. Ay hono punarajaon. Do taugon. Gloria sang apa sa nililena. Amen. Sinirohan ito ta Jesus Kristus. Dot holong nirohan ni debata amata. Persoran sianto di porbadia mga puli hitaw no salutna. Amen. Dinasaat mati kitu sud pay dua. Lama dokon sepata tu kata. Mula tung pehola kata mauliate na botar patu pahami. Tardo kami Tuhamuna manami pangulani huria do ruas ni GKP kota. Do GKP pengurus ni GKP resort GKP Tanjung Lerong basiro mauliate mahami di saluhut na Tuhamuna butima. Tarlumobi di hamuna hula-hula nami rajai tulang nami galingging do di hula-hula nami sibolon. Raja nami sesuai pakatayota dung sipul tataruan no damang na taha holongyo tu perbadanon lao patakohon nami do hamu tu bagasta asa dung sipulan no senok kita las tu jabu do peita paujuk kono laut tadi bagasat sadarion butima hata nami siapa dua nisu butima Suang mangulu bahanan ni kuaku. Suang mangulu bahanan ni kuaku. Haleluya, haleluya. Haleluya.